Yes, uliginan Idol Bernardo iti panagkararap dagiti Muslim Brothers iti nga isilap. Pararag ta ada iti announcement at time dati panagyaman ta kini Mayor-elect Alcid iti kunadang suportaran da iti barong tong set iti administrasyon Idol Bernardo tap ni gustagatan na pindas iti adang panagkasta iti Muslim iti gagam iti Muslim dati dilihat ha iti panaggatang da iti kalding iti buray da ano kadag iti less fortunate ang kadwa da Bernard isutiin message tay imam tatay sakbay iti inda panagkakarara bilis ta ket amin ket maparagsa kasmet lang ti programa da posit awan ti melaksid amin ket makaraman ti kalding iti iti maldaw so itagdama ito Bernard manarimanan dati kararag ket mangdadama ti isang kapasit mo audio dati panagkakararag da Allah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Basta Idol Bernard at ito'y prayer iti Muslim itadagon dawan so kita makita iti nagyan ang dagayang katangad yung moske kada ito'y covered court iti Muslim compound kita ako gasta kita hanunay nga rap iti unay kaadulag iti kutata almost sa mapno ito'y ayanda iti lalaki isura itakin na sango iti babae akin na likod so na gutwa iti ayan dagitoy nga karkararag iti retoy nga gundaway at dito uping at dapat dagitay lalakay tata nga nagipagpaset karetoy a celebration ti feast of sacrifice feast of sacrifice pa nakalagit dati panisakripisyo dati anak ni Abraham nga so tinawat ni Allah Idol Bernard so kasimbolo iti sakripisyo mapandawit ang sakripisyo at katang iti kanding mapanda iburay kada iti kakatuada nga Muslim tagat amin ket makaraman iti kalding ta fiesta iti agajamda iti reto ngal daw so iti agdama ket manarimaan pa lang dati panagkararag siguro it takes 30 minutes dati panagkararag and then ada iti salo-salo ada iti pagtengan iti unig ti Muslim compound iti surat iti lawag so iti agdama Idol Bernard ito na tayo kaysa tayo met iti celebration iti piece of sacrifice with no iti ladha iti Muslim Brothers iti Muslim community manipod pa lang iti Muslim compound Idol Dennis Galipio tatak RMN. Maraming salamat Idol Dennis.